sebelum lanjut ke videonya, tolong subscribe dulu guys, karena subscribe itu gratis, nggak ada ruginya kalian subscribe. Dan jangan lupa di like kalau kalian suka videonya, dan di komen jika ada pertanyaan. Terima kasih. DJ Imran Remix. Jangan bersedih banyak, kita sholat we must up the place, turn up the bass and make them all out. Ayo goyang goyang Goyang, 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 goyang. goyang, goyang, goyang. Mantong